las refacciones. Pero esto es culpa de la marca, sí y no. Si hablamos desde un punto como México, la marca más vendida es Itálica, creada en 2004 y funcionando actualmente. Estamos hablando de un mercado que lleva 21 años establecidos, donde el abasto de refacciones ya está por todos lados, donde si te llegas a caer de tu moto en menos de una semana, tiendas como Mercado Libre tienes una refacción en la puerta de tu casa. ¿Y esto qué llega a ocasionar? Como propietario de una moto de esta misma marca, es muy fácil y muy rápido encontrar refacciones de todo tipo. Entonces, con esto podemos decir que el servicio postventa de Itálica en tema de refacciones está muy bien, aunque carecen desde mi punto de vista los talleres y el personal capacitado para darle mantenimiento a tu moto.